Asai atiku Engka lelengau ke nuan oh sulu. Tegepang maya nuan megai jariku. Tuchum manis nuan lekat ba mataku. Lepi nyawaku enda berasai. Seruran ingat ke nuan ambai. Tekenang maya tua berimbai. Betungak mua asai ngai pulai. Beribu kaki sanggup ku tiki penalam tasik, berani ku selang. Sanggup aku nujah bara api, ku nganti nuan siang ngau malam. Endak ngira ribut ngau kuri, duri tajam berani ku genggam. Bahkan nyame pengeran hati, ku nganti nuan siang ngau malam. Beribu kaki sanggup ku tiki penalam tasik, berani ku selam. Sanggup aku nujah bara api, ku nganti nuan siang ngau malam. Oh, oh. Hendak ngira ribut ngau kuri, duri tajam berani ku genggam. Bahkan nyame pengaran hati, ku nganti nuan siang ngau malam. Bahkan nyame pengeran hati, ku nganti nuan siang ngau malam. Calon juara ACSJ ke-7 udah temu pantai ke pengelandik ngau pemanah lagu sida. Siapa juara? Tanya dia. Dekat disaut udah tu lagi. Hai, kami Masterpiece. Oh, hai semua, aku Depa. Jadi ngari ke bala menyadikku Masterpiece ke bukai. Kami deka minta ampun nuju semua kita laban kami enda ulih enggau bepekit ACSJ renggat taun tu 2023 laban bisi komitmen enggau pengawa iya ke enda ulih diseliahka. Nyadi sekali da minta ampun nuju semua bala peminat-peminat lagu Redak Seribu. Pia mega anang jera nyadi all the best. Nuju semua finalis ke bukai. Arap nya mina mimpi sayau. Okey jadi penerang ari vokalis raban Masterpiece madahka sida enda ulih enggau laban kitai udah ngerah ngelama tu kitai sepatut iya bisi 13 finalis tang ketegal sida udah matak diri Tinggal meh 12 aja. Ya, laban kitai semina ulih merambu tang Petara ke nentuka semua ya. Enti enda pia yu, bisi dua iti raban ke deka merindang kitai ba atas panggau. Tang ketegal pengawa ke enda ulih diseliahka komitmen raban sida tu, nya kebuah sida iya.